Eyinki FM 94.1 eredio y'omogusii. Inche mokandu tiga ntere. Eredio yaito Kisii FM. Inche mokandu tiga ntere. Eredio yaito Kisii FM. Batabaraya baitabaya. Bagokora egasi moigwe buya. Batabaraya baitabaya. Bagokora egasi moigwe buya. Oyo teregita tema. Imbuya se egasi yaye engiya. Oyo teregita tema. Imbuya se egasi yawe engiya. Totebereria abarai baito. Bakore egasi yabo nomokia. Totebereria abarai baito. Bakore egasi yabo nomokia. Mamioro ne musi dudusi. Momichori metosamie buya. Mamioro ne musi dudusi. Momichori metosemie buya. Mochikoro Miruka Stacy hashtag kama kawaida ikiwa ni mama yao Shelly Kadotka Dimple omwana chi Dimple. Asabasemia bainegeticha. Egasi mobwate nengiya. Asabasemia bwegeticha. Egasi mobwate nengiya. Enka y'omogusii. Isaga yaino nengiya. Obasemia mobwate nobuya. Isaga yaino nengiya. Obasemia mobwate nobuya. Emusi masai. Komo koma gebidi ekiya. Emusi masai. Komo koma gebidi ekiya. Mekenye mwana bobara. Itereko gotereka buya. Mekenye mwana bobara. Itereko gotereka buya. Onyerera na boronge. Obasemia mobwate nobuya. Onyerera na boronge. Obasemia mobwate nobuya. Jacobo nasinde simiruka. Ase emichezo ino n'abatemi. Jacobo nasinde simiruka. Ase emichezo ino n'abatindi. Na Daniel Momani. Watwatiramo n'ebibyatiko. Daniel Momani. Watwatiramo n'ebibyatiko. Ayeru tumagoma. Enamura Violet Kemuma. Ronald Mayaka. Utangaza mang'ana maya. egasi mogokora nengiya. Utangaza mang'ana maya. Egasi mogokora nengiya. Eyinki FM 94.1 Aminte redio engiya engiya ebwate obosemi obuya koma koma einchiri chiro songe gocha ng'ora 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 iladi mapenzi nonde mokandu maminto gwankwaneri makamba abwo nabo igo tingo mweba omong'ina masiriri kerubo omong'ina omokandu mwana ominto okoruga obokima boyete dakitari yani musaja kwa musaja Patrick Nuru yaina wesukuru wabo bono togocha totete bono tosingerere edansi tosingerere edansi totenge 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 tonyegeria mmare ekigeko bakebe bono okani mwana ominto Aloisi Abuga omwana opita taru korwari nyangoge mwana ominto bono nobibwatire tari viongozi. yaino nengiya. Samusa omobere. Kisii FM eredi yaito. Samusa omobere. Kisii FM eredi. Nainye chinsa ibere chia bono mambia chinsa chia Africa ya mocha buna nakoriereire omwancho omotegereri eh, ime ye studio noo tore iga iga nomowakili eh, Wilkins Ochoki Mogaka Boigo nero okabeire omonyakerogo ase ekeombe keria kia LSK ase orosagia rwa South West, lakini nyuma yogokora bado nomowakili are. Karibu sana wakili. Mbuya mono sana ase ogontwara, nagokire Yes. mambia bono goika estudio ya Kisii FM. Eh, naona suti yako ni kali sana. Ekero togochia gokora ebina, mpaka otema ake igo. Karibu sana wakili. Eh, bono, Eh, mbuya ritang'ani mono. karakwane omotegereri buya iga, oramotebie amarieta omanyete ekero oyakwana aye bweka, Eh, bono. nyaria akoigwekana boronge. Ase erieta buna gwateba ngoroku Wilkins Ochoki oyo omogakande, Yes. inka nigo ere Nyaikuro, Kitutu Masaba, eria ere Nyamira. Yes. Omowakili inde buna gwateba I'm out, I've, I've served as chair ya South West Branch. Yes. Naritayire but egasi ningendererete gokora. Ee bono. Wakili chidageka tobwate chire chinke sana, Ee chidageka bono. tobwate chire inse y'emerongo etato na isano. Ee bono. Eh, nebinto totakere gokora nebinge, eh, lakini tiga tochake ase obwango. Ee bono. Eh, ekeombe gia IEBC giacleare abarwanereri b'ebirogo ao ao. Ee bono. Eh, lakini ensemo eria y'obopresident twarorire abange bakwemurungani sana, eh, egati yabo Walter Mong'are eh, omanyekani buna Nyambane, Ee nyuma bono. yokoba cleared, naende ekeombe gia IEBC gekaribasi gegateba ng'a yaya tori cleared. Ee bono. Eh, bagateba gose Jimmy Wanjigi omosambere ebinto nini nini, eh, twarorire Ee bono. independent candidates nabarabwo bakwemurungani sana abande bagosereiri kogenda ase ekegambero. Ee Inee bono. ng'aki ekonyarekana ekero okogenda kobe ase ekegambero kero kende nkoirani ngorete amachibu maronge? Ntobwate chapter 9 ye constitution Yes. eh, nere ekogovern ng'aki e- presidential candidate threshold ki egwenerete goikera Yes. omanye koba cleared because onde bwensi MC nabo agotaka koba epresident nonye ninche nabo ndatake koba Yes. lakini ninkere because eh, mpaka obe nominated na political party Yes. naende as an independent eh, nogwenerete gotwara 2000 signatures in a majority of the counties etobwate 47 counties igo chicounty 24 Yes. eh, 48000 signatures Right. chia abanto bagogoteba ng'a noisaine orabe ekerogo ekio nogwenerete gotwara edegree Yes. eh, amongst other qualifications Right. so nabo oratake koba nabo okobeka amasakara ao lakini nobwate the qualifications that is the question Yes, lakini rende ekero kwabora riswali ng'a nobwate qualifications. eh bono Eh, ase omobwekano Walter Nyambane eh bono akagenda bosio bw'ekamati y'ekeombe gia IEBC Eh. eria gokora clearance eh bono akaba cleared nekero okoba cleared it means wakirie amasakara arigererigwe chisignature chiago kwaretire kwarorekanire ng'a you qualify eh bono then kwamanya koegwa ecertificate ecertificate ya clearance bono nabo okogenda okore campaign Eh, oyio bono. orare bono Nyambane bagosokia bwana Nyambane buna naigwete Yes. because omaete process eria onye kwaerorire ekero bagocha aria chicommissioner nchire aria nkoirere engaki go go confirm ebinto yes nere buna naigwete edegree certificate atabwate maybe na presenteti amasikara nabo ago present chitranscript lakini bono ngokora bare authentication ngochunguza bare nkorikera bare the universities go confirm ng'aki edegree eye nere genuine according to Nyambane ba buna narorire tindamanya buya igo tabwate degree he never graduated naende onye tobwati degree tokonyara koba governor tokonyara koba president Yes. that is a bare minimum qualification eh bono lakini ase okorigwa omo MCA igo bono eh, eh, omo MCA na omojumbe hapana nabo form 4 qualification is good enough eh bono lakini bono egento kiabete ase Nyambane naetwe ecertificate yes eh, ekero bachiete go confirm amasikara aya nari banyorete ng'a tabwati degree igo nabo koegwa because final list erarosiwa nkoenda bare ekegambero ntobwate IEBC tribunal no abange bachire gochaka koigwa ebina for the next 10 days gochakera chitariki kianda I think ndero for the next 10 days eh, constitution na elections act nebwate chingaki chiri ekoro buna bono riria kwaroche chipati chiare gokora nomination kwenda kwarenge party appeal tribunal ogende political parties dispute tribunal ogende high court chingaki nchiarenge ororo ebina biria biare koigwekana nonye mbono batake nabo bakogenda lakini bono onye tobwati masakara toigeti signature because omanyete nabo okoreta barigereria chisignature buna bono aba MCA batakeire 500 signatures abajumbe 1000 ekero ore independent eh, nabo okogenda osaini bakogenda bacheke banyore banto abwo mbari ba constituency eywo ebagogoeti bado. Gose ng'aki bagokora? Ebakoombi. Igo nabo ogoteba wakili, chisignature chiria bagosaba, Yes. nkogenda bare bakora verification. Ngo ngocheki bare, they verify them. So, Naende gose okonyora omonto oyomo naro osaineti otari korwa ase econstituency okorwa, onye to otware 999 rika ria 1000 Yes. iga aye tora qualify because egotebekana buna bono for president Yes. onye tobwati 2000 signatures Nabo oragende ecounty, inche nabo ndaborie, ng'ende seito Nyamira, bang'e 48,000 signatures, Yes. lakini 2,000 chioka chikobarwa. Mpaka nkere, mpaka nkere kera ase, So chi nabo ogoteba chisane. wakili, wakili, ekero bagoteba ng'a goika onyore chisignature chilifu ibere a korwa ase chicounty Majority of the nainye, counties, eh bono. it means ng'a temineti ng'a ekero okorwa Nyamira, Nyamira nabo bakoa Abang'a chionsi 48,000 pi, chionsi pi, 2,000 chikobarwa, eh bono. I think that is Mpaka what ng'ende the chionsi weakness pi, is. eh bono. Bono ekero kende timanyeti ng'a buna bono Mike Mbuvi Sonko, nere Eh, bono. naroche ekero kende ekina kiaye nkegenderete abawakili baye mbagenderete gotema sana. Inee, eranyarekane ng'a abawakili baboire ekina eke? Nenyarekane Sonko naende ache koegwa ecertificate yokogenda yokogenda korigia ekerogo kia obogavana Mombasa? Nimbwate ebahati sana sababu ekina keria gia Sonko nkiabete consolidated na ekina gete ekemo onde ime. Yes. So that eba ebare 16 cases mbiabegetwe amo, nkoenda tore court mambia Yes. for purposes of oko highlight submissions already twarikire ekero omonto orikire, so nki ekiaye na egekong'u ake because already timelines nonye nchiri chia okobeka ecertificate chia chiaetire. Yes. Nabo araete but nemokong'erete ake igo. Aba bande omaete barobwo mbabeka, there are a lot of other people babwate ebina Okay. abange abange abange. Yes. But sonko ere order yaruetwe specific, nabete impeached, nabwate bagoteba ebina mbire abwate ribiria ebikoro, ekiaye na egekong'u ake. So Okay. that eyio nkobe chiere kobe big big judgment, Yes. sababu ntobwate ngoteba ere ng'a ekero obwate otara exhaust appeal mechanisms, nabo bado oko contest ekerogo bado. Yes. Lakini bono chapter 6 ekero egochi koba nere egochi koba interpreted actually, ekina eke togokeroka chapter 6 decision eke gegochi gocha, Yes. nekenene sana because abanto abange abanasiasa babwate ebina. Yes. Ngochi tore ngote ngochi ngotebiwu ngochi ekoti ngochiere gototebia ng'aki, ekero kwabeire convicted otarakora appeal process, nobwenerete gotenena gose tobwenereti gotenena. Right. Ekemo kiabo na ekia mweshimiwa Arama Nakuru Town West. Yes. Nimaete naba convicted, rero nkogenda are for conviction, ntoganyete torore ng'aki ekoba. Okay. Wakili naroche ri rigoko rinde ririkire na omowakili Wilkins Ochoki Yes. Mogaka and co-advocates. Yes. Ase ekero kende timanyeti gose negosummon kwarenge rishirika erimo rioboraria koreng'ana ne debate ya aspirants abagavana ecounty ya Kisii. Eh, bono. Actually is Manson Oyongo. Eh, bono. Timanyeti ng'a keri ne ekina kiabete filed gose Tari tari kina kiabete filed. Edebate nere rero marogoba. Yes. Egetuo ekemo gia utangazaji. Yes. National broadcaster nja organizete edebate. Yes. Egento tware goteba, mba replyete mbandikerete email bakarikera ne secretary general ye party ya omweshimiwa Oyongo Yes. email, bare goteba ng'a batemire komo consult. Yes. Ekero tware korora chi message chiria bare gotoma whatsapp number gete totamaeti buya. So egento tware goteba, nsa chinde no nkwantorigete eposter yane ekero nare gochaga independent candidates. Yes. Aroche mweshimiwa aroche eposter online ng'a noakare rero saa Tabete tatu consulted. tabeti consulted. Bono baria bagoteba twakorigetie esimi esimi ya abaeshimiwa omanyete nsa chinde nkorarimere. So bagateba ng'a ki ntwakorigetie esimi ma ekabira eyio. Yes. So intwe egento tware kobatebia neke, ekero edebate ekoba organized, Yes. abanto baito especially leaders, nkonyora ore omweshimiwa gete ochire ase gete okorire ki, involve the parties tiga abanto baancherane ebinto bike bike. Yes. Does it mean wakili ng'a bono igo kero kende aye buna omowakili bono bwa omosike Manson? Yes. Does it mean ng'a emineti ng'a naende kero kende media house eyio emosabe amabera gose kero kende natagete koba compensated in No, any way? tari compensation, Yes. intwe egento omweshimiwa atagete ng'a aegwe fair hearing. Okay. At least abe involved. Alright. Amanye ng'aki moderator ning'o ng'o ore part of the audience ere egochi koboria amaswali. Yes. Omanyete ebinto ebi nabo orabangerwe buya sana Bimochera bobe. nkorora ore nkwaroche sports club iga buna yabete ekero otari komobilize buya. Yes. Eh bono. So mbachete bagatoma ekende, another poster omitting his name, but riruba riarigetwe na managing director very late. Yes. Are goteba ng'a koranche karibu. Eh bono. Eywo bono inche mheshimiwa was aggrieved, Yes. mbaelezete their version of the story, Yes. tarantebie ng'ende koti rero mambia, inche na abana nkorigeria obosie, ndagende koti. Obwanche omotegereri ime studio Tarantebie. akorokwa Wilkins Ochoki Mogaka oyo nomowakili eh, ogotoka ime omochie obosongo agateba na abana akorigeria obosie Eh, abanto mbabwate abawakili sana Yaya, yaya. Intwe intwe na abana Eh, ase bankaga. omowakili akomotebia obomaene Neke Andi buna maene. gwatebia omowakili obomaene nabere Tomanya korora ng'aki to- torakonya abanto baito. Anyway, hamna Eh, bana. tatizo. Wakili nyuma bono yokorigereria aba eh, bairire ebina ase ebigambero. Because IEBC nere represented ebina ebi bionsi. Yes. So because nebwate abawakili ororo. So nakobwate Ebatebi just in ng'aki case. eh, onye begotasangi ng'a sonko mbobe arinetwe certificate. Yes. Then ekoti egoda IEBC emobeke ballot onye qualify. Eratoka ng'a ah, IEBC konya ebinto mbire barosirie batanyare ko reverse. Eh, naki eki neki gekoigwekanera bwango. Okay. Naki gekoigwekanera bwango Igo within nabekonyarekana strict timelines. bigotegererwa nabekonyarekana ng'a aba batari ase parrot naende eh, ekintu gia IEBC kebabeka aroro ionye ekoti gekwamua bona goda ekintu Ba- gia IEBC. egiasonko negekongu sana njanya koba igo ng'a toraba cleared ochikobekwa Yes. nari erabe entang'ani ase ense yaito ya Kenya Right. but rende omanyete to- tokomanya ng'aki ebinto bigochi bikoba Wakili ni maitayo nomuntu wa Azimio Yeah, la bwana. Umoja wa Kenya. Emanifesto njasoka ya Azimio la Umoja wa Kenya egoteba ere bwate chipoint ikomi buri ebintu biria bigochi gokorwa gose eserikali ya Azimio la Umoja onye gekonyora chinguru gegochorwa tarehe 9 Yeah, bigochi bwana. gokora asoro yomobo Eh, bono emanifesto eye ng'onyerosia kwanza ninye bwate iga omanyete tokonya gotara na ebinto bono tore abana ba baba na mama mpaka mpaka tosome nari togoika iga goko to- tong'unchanani ombori ebinto ntebe ebya Kenya kwanza kwanza Kenya kwanza yatebete Kenya Kwanza mbararosi manifesto. batebete basome eye yaito for 3 weeks bamanye gocha ko gotebe yabo 30th of 30th of June. Yes. Eh, nari tokanyete torore ng'a ng'aki bagosokia yabo. Okay. Igo eye it covers everyone. Abana abake, abang'ina, bari bare ng'umbu, kera omonto is covered Bono ase wakili Azimio la Umoja wakili Coalition. nakobori swali ng'a ng'oroseti emanifesto eye. Maete Azimio inawezekana ntobwate a think tank abanto bari bakorengereria on behalf of the leaders bakorora and you know views ordinarily our leaders ngo campaign bare ngochi bare bamanya nki abanto batagete. Bono eke this one basically is part of the technocrats bari tobwate ase Azimio la Umoja but yoroche ng'a abanto baito all through ntwabwate BBI ngocha bare ground all the time. The rallies nkoigure ekero bare ororo Raila maybe are Kisumu ngoteba bare about chinsu Naivasha bakwanere port so leaders kera omonto namaete nki kere bobe Kenya. Igo bono this is basically a document nebwate mpaka 100 days within 100 days ekero Raila was ma baba na mama babere president nki bagochi gotokorera. So Lakini rende ekombori ng'a ning'o origete we have our own people that have you know generally kera omonto namaete nki bwenerete koba Kenya. Eh bono minimum wage abanto baito bare ng'umbu abanto abagotu health care chipara you know kera egento judiciary ntomaete kera omonto egento wakili kebwenerete koba. Ekero Azimio la Umoja bare kotwira manifesto yabo naroche omorai bwobo bwa Azimio la Umoja Raila Odinga kagoteba ng'a ase amatuko emia eyemo bagochikwana ng'a obokurumi bwairanire mpaka zero nse kabisa. Eh, bono. Nakweri ni obokurumi back to zero naki nabo ekina kinto kerachikwene ebe ebinto bine gokorekana. Eh, bono. Lakini ekero okorigereria some of the economists gose economy experts bagoteba bagokwana ng'a tekonyarekana ase amatuko emia eyemo koreng'ana ase obokurumi bwaikire ime y'ense ya Kenya amatuko emia eyemo tagoisana kore na obokurumi nse naki erachikonyarekana gokora ebinto binde buna bono free education mpaka university wakili. You know chibesa chinyinge nkoigwete president Uhuru Kenyatta agoteba 1 to 2 billion ngosira chire kera rituko echi ne chibesa chinyinge sana ase goodwill ere otebie abanto because omanyete corruption obokurumi obo nintwe abakenya iga togokora nintwe togotenenia gopara iga omonto bwa bodaboda kwa omosigari gento geke abanto ba bechi ba chimatatu korwa ogembo batenena menyinkwa baa omosigari kende omanyete eywo nero the small corruption eywo erwaniwu nonye na abakenya noro nonyorete buna 2003 that effect ase abakenya bare kobwata abasigari baria bare corrupt ba you know. That goodwill Yes. yoka, the good feel good factor erakonye sana. Lakini wakili gwatebire ng'a omorai bw'ense omosike Uhuru Kenyatta Yes. goteba are ng'a chishilingi ang'e chibilioni ibere ngosira chire kera rituko. Eh bono. Ere ne president y'ense ya Kenya. Eh bono. Amanyete ng'a 2 billion ngosira chire. Nki akorire? Eserekari nenene. Omanyete as a president Yes. togocha kobwata moibi omoire court because econstitution nebwate DPP, nebwate EACC, nebwate kera egento. Yes. Inse chinde nabo okomanya because nomba okomanya ng'a omonto gete naibete. Bono iga ntomaete ng'aki ng'oibete arari but you know he is presumed innocent Until mpaka proven abe guilty. proven guilty igo mpaka airwe court. Gakogenda court you know ekina ngodragi kere nkoira kere chingaki chiaye kere. Iga epresident nemanyete mbabwate intelligence. Mbali mbali na ase omogwekano aye koba omowakili eh, by profession na kero kende korigia eh, eng'eri yao ya kera rituko. Naye na omokenya o kawaida. Eh, bono. Nore bono ase Azimio la Umoja kwa mfano. Nekemaene. Eh, ng'aki otainitiate gotaka gochakia ekina kero kende giokomoigorera amamocho omonto oibire. Ekiagera naye na omokenya o feel that pain. Omanyete nabo oratebe ng'a gavana gete oibire. Documents chiria, Yes. they are public documents, article 35 ye constitution nabo egoteba genda ochisabe. Nochisaba, mbagokoa. Inse chinde tendering process eye yaito, rosi para gete, kora gento gete. Inche buna omonto, nabo ngo file ekina court, Yes. ntebe ng'a ng'a documents, amagosa nakorekanete. But the processes, echire chinkong'u. Inse chinde koigure abanto aba chi whistle blower MC, abanto ngoitwa bare, ebinto ngokorekana bire, chinyomba nkoichire ase documents chire finance offices, Yes. I think nonye na assembly yaito Kisii iga there is a time yayiete, so that as an individual ebinto ngokora ngokong'a bire ake. Yes. Because ntobwate the government agencies chigokora egasi eyio, baragende court banyore order. Inche bono iga ng'ende ng'a ne order ngokora ng'a Gavana Ongwae nakorete naissuete etender gete, Yes. I may not get that. Naende ne process entambe. Right. Eh, bono. Eh, wakili eh, obomo bwa Kenya Kwanza goetera eh, eflag bearer yabo William Ruto Eh, bono. eh, mbe murunganie igoro ya NIS Eh. eh, kobwatoka kobwatoka figures ng'a kero kende eh, Raila Odinga eh, nere orachi gotang'ana ase obochori gose nere eh, ore omonyangongo ng'a mbatagete komanya eh, egento buna eki ng'a kigocha kiagenda. Naroche eclip gete kare ase Kwanza eh, His Excellency William Ruto are goteba ng'a nonye na Oburu Odinga natenenere IEBC chikuroirire. Yes. So that you know those were interviews on air Yes. bagoteba ng'a because you know one of them ne PC PS Kibicho ore goteba ng'a estreet eri ne ya sobo eri babegete ere babwate ecrowd mpaka mwene timanyeti ng'aki abanto baria bagochia bakora. Agateba ng'a gaki takonya korigereria chicrowd chiria intelligence ninki tobwate. Igo NIS enyene Yes. terateba kende but ekero okoigwa of course Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Kibicho, the president and everyone mbamaete mbakorete opinion polls. Yes. Abanto mbare Kenya bono iga bamaete ng'aki kera ase egocha goaka chikura. Bamaete ng'a what needs to be done Yes. konyora 50 plus one. Igo mbuya nabo okwemurungania. Ekero Yes. okwemurungania inse chinde nkorora ore ng'a bono biachenchiri, biachakire gokong'a ake. But NIS, Yes. those are confidential reports. Nabateba ng'a batebire 60%, you know politics. Yes. Playing to the gallery. Na bono iga chi CS chiaito, noroche nchire campaign actively. Yes. Which is an election offense. Yes. Lakini rende egento eke ase gwachire wakili, lakini nari natete gokoboria igoro Kenya Kwanza nkoimurungani bare sana kobwatekana na abawaziri bagokora emeremo ya abakenya gosoa ase chikampeini yere mamincha ye richiko. Eh, Ine bono. abawaziri abare eserekari ime. Eh, bono. Getambokero ki barairerwe? Actually under the election act omonto ore public servant gose state officer tagwenereti go campaign, tagwenereti go take political positions. Yes. Naroche Mheshimiwa Matiang'i mono mono nere bagoteba go campaign Kenya Kwanza. Nabegete eclip kia 2017 Yes. ase Ruto are komointroduce ecrowd oteba ng'a Matiang'i atafanya kazi nini nini naende asoa address erali. So he was asking why are these people complaining now? But tegwenereti Peter Munya has been with us all the time. Yes. But you know, abantu aba babete appointed as CS, na abanasiasa. You know, he was governor, Matiang'i tara hold the position, but most of them, even the deputy governor of Nyeri, you know, bono iga no kwerigeri positions Yes. post 9th of August. Igo they are allowed. But it's an offense. Naende gogocha korora presidential petition, Yes. gegocha kobekwa in the event Kenya Kwanza geko lose, buna egocha ko lose, gosaba e lose, mpaka bache batebe ng'a Lakini wakili state ekura naye officers. mbwate omanyete. Inko. You have only one vote. Enchera eyemo mbwate, And you ogosaba vote kwane once. na okogania kwane, unajua And, na okogania and by the kwane. way, okogania kwao kwabeire Azimio la Umoja egwe. What if Kenya, Kenya Kwanza wins? Intwe bono that is the will of the people. Yes. This is a democracy. Togochi inche for a long time I've supported Raila Odinga. He lost in 2013, he lost in 2017, he lost in 2007. Kende ngeyo torakore. We respect the will of the people. I'll tell people ng'a that's a majority. Katiba egoteba 50 plus 1. If Kenya Kwanza wins, we will support William Ruto. Ende ntobwati mechando ende yonsi. But Kenya rende is a inche nare democratic goteba country. ng'aki ngosaba Azimio ebwe baba na mama tobarore ng'a ng'aki ng'aki bikoba. Mbali naye gotaka Azimio la Umoja babue. Bono iga igo tore amaberera ye campaign. Eh, bono. Omwananchi o kawaida. For example, nkorora abananchi bakominyoka onde otachwa na egari ya omwanasiasa like now in Nyamira I saw ebinto ebikong'u bigokorekana. Eh, very Mwanasiasa tari nache unfortunate. agendererete ne chinkwana chiaye kawaida. Abananchi buna baria bagochi baumia. Ng'encho ki barakonye koreng'ana ne richiko? Kwanza omwanasiasa buna oria ekero egari yaye ekoumiza omonto, Yes. what automatically happens, you know, kwagenderera gokwana, it hurts ake igo. Because bono abanto ngopimia bare ng'aki, onye gokorigia ekura, omonto agotuomera, you, you don't care about that vote, egari yao nero yamotuoma. Even in the public opinion, ekero abanto bakorigereria iga bagoteba oyo tari monto, orarengereria abanto buya. But bono omonto ekabira oria okoumia enchera eria, can go to the police station, areport anyore police abstract, abwati compensation korwa ase insurance. And that driver, nabo akoba charged, because ekero okorora eclip ekabira keria kia Nyamira keria kwaroche, ago overtake the left side, you know, yarenge amagoso amanene. But rende, tiga abanasiasa bache nka baito, banto baito, you know, buna ekenyoro giaito ekero narenge ororo naigwete ng'a abang'ina ebakanyete, bakoigwa egari yachire, Bono iga baragenda tiga bono iga barasamora bono ake. nechae mbari gotora, Bono. bono ase yaikeire, nonya Bono. mogondo mbari gochia, nokoboka tu mapema. Konyora omonto bwa ekondo na emechando. Egasi ekogusana bono iga. Gose ogende otore echae rimi maambia, ogende onyore mia mbili, nigo ogotenena iga aria, omo MC ashara koenda isi. Bono wakili, ase omogwekano, Bono. omonto buna oria otumire ekero abananchi abange nabo batamanye procedure, Eh, bono. ekero yokonyora ehaki yabo. Eh, bono. Omonto buna oria otumire ase egari eria, nache ase orabe buna omowakili ng'aki okomokonya. Rahisi sana, kina keria tokobua, because egari eria njabwate amagoso ekero okorigereria igo. Though mheshimiwa Ben na omosani one sana, but egento ngoteba, tiga agende ase police station, areport, aicho aegwe P3, aegwe abstract. Gakoegwa ne gakoenda nyagitari arwarigwe, eki na ekina ago file in court, agende aegwe compensation. Eh, bono. Wakili, I twarora hope mbareporteti edrive eria ya ya yairiru court because that was careless driving. Noyerigereri from whatever angle. Alright. Wakili twarorire Port Kenya Kwanza na Azimio la Umoja wa Kenya babwate abanasiasa babwate ebina na bado batigirwe bagochi koboria ebirogo. Ekiombe nkero geko gekorokwa EACC nakio gekoru reports chiobokurumi. Naro gekobwatwa kama arieta gochia ase ekiombe gia IEBC. Eh, bono. Omomoima onyonga no arenge oyomo obo Chris Obure. Eh, Lakini bono. bado naro Chris Obure obeire cleared. Gochia ekero kia obogabana. Eh, bono. Ekero omonto abwate ekina kegendererete Eh, noyo bono. onde ekiaye kianachirwe. Bono ng'otakire koigwa ribaga riokorigia ekerogo. Ekero egento naki keri nagotebia ekina eke toganyete is very very important. Ekero kwabere convicted, gwatokire, ekero obwate ekina court, I think Honorable Obure ekina abwate court getaraera. Or he is presumed innocent. Ekina nabo keragende in his favor. Honorable Onyonka, ekiaye nkaete nabete acquitted, baga appeal egatugutu. But ekero obwate ekina, kwabere convicted, gwasibirwe gwaakirwe efine, gwachire appeal, buna Waluke, noroche Waluke, Waluke now joined Azimio, oria ose agetwe efine Nairobi. Waluke bono iga edecision eye gochi gocha ngotebere ng'aki, ekero ore convicted, nogende ekura, noroche? Upon appeal, because it's always been exhaust all rights of appeal. Ko appeal eti nabo eragende either way, igo nabo ogocha eballot. Onye nakoigwa buya, EACC njarwe list eye. That list was based on complaints. Inse chinde, because naroche ebinto binde gari ng'a did someone resign on 9th of February, ebinto ekabira biri. That was, they were just giving an indication of ebinto bare ko investigate, because ekero otarabori kura ekero koira chiform chiao chia nomination, eform nere ya EACC ogoichoria. Wa declare, nobwate ekina, tobwati, twacha twayaka omori kwayeira ororo. It's one of the items yokoira Ekero ogochia koba nominated. Yes. So chiform chiria nkoenda bare kochirigereria, ba confirm ng'a nkwa there is someone obete charged ng'a narwete false information ase eform eyio. So so that ekero obwate ekina, you can still continue gokora Okay. egekwere. But edecision eyio ya amajanja egocha, Yes. etebe ng'a kwabeire convicted togwenerete koboria public office, egocha gochengia ebinto ebinge sana. Naroche mwancho Okioma noyomo bwa bwa abarwani b'ekerogo ki'obogabana ekaunti ya Nyamira, kobwatekana nokobuna richiko ri'oko resign mapema, erunning mate yaye egachenchigwa. Bono. Bono aria aro ng'aki richiko riria rigokora riakora egasi immediately? No, nonya Irungu Kang'ata Murang'a, same same case. Yes. Because nobwate chingaki chiogochora erunning mate yao. Nabo erabe kwarosirie chiposter, Yes. but bono onye omonto taresigneti was a state officer, public officer, taresigneti within the 6 months, abwo automatically ngochia ore koba disqualified. So he did the right thing within, you know IEBC ya bono iga ere those officers bare abaya kabisa, bare trained buya. Nabo okoira esekonda, onyore tari party yao, gose tari bagogotebia ng'a koragenda, retanga ebinto ebiya. That is the good thing. Rika bagogo disqualify immediately and that's what happened with the Honorable Mwancha Okioma, which is a good thing. Okay. Eh, bono. Asante sana chidakika tobwate aiga ni sano chioka wakili gokora chinkwana chie rituko ria rero. Aye buna omonto Azimio la Umoja One Kenya. Naki mwebangire gokora ecampaign ime y'ense ya Kenya kobwatekana ng'a Kenya netaete omorembe? Of course, Azimio has experienced politicians. Very, very good and competent. Ntobwate team, e running mate twanyora nkwaroche oria onde Simiyu atebete abisire buna bangi. Buna agokwana buna agokwana iga osiriri chikura. Intwe bono I'm not really involved, though I'll be a presidential agent within the larger region, Kisii region ekero chikura chigocha koba. Tindarora schedule. But you know, intwe karua nabo agocha iga apule crowd, we have nkwarora ntobwate chiteam, Simba Arati, Governor Ongwae, nani Nyanza region. So there are going to be multiple campaigns. Ntori gotegemea monto omo ng'a mpaka baba bono. Buna bono baba nachiete ng'umbu na Kalonzo. And I'm so happy Kalonzo nairanete. Kalonzo, Kalonzo, anyway. Kalonzo nairanete. Kalonzo, anyway, nabwate omochando oye. Nairanete. Lakini atete bono arete komokorera buna Bono Buffalo nachakore Soldier. campaign so we can send Kalonzo and Gideon Moi Narok oyonde tumutume Mombasa Karua abande tochega intwe nabo tokonya koba social media tokonya kujibu itumbi. Bande Naroche, by the totakwenda. way, ekero okorigereria obwamate bwa omogabana bwa ekaunti ya Kisii, James Ongwae, the outgoing governor no mosike Simba Arati. Mbari gocha amo buya. Lakini Simba Arati naende nabo babekire na Ongwae ase amang'ana ye campaign Nyanza region. Omoima naroche tu ase national. Eh, bono. Ng'aki emeremo egocha gokorwa nsa? Omanyete bono ODM bare but then Raila ekero agochi koba eballot tari gochi koba ballot as ODM. Nkwarorire egento keri it's an R and blue at the back. So Azimio has a lot of other candidates. Buna iga bono Kisii ntobwate senator my client bono oyo nonye Simba is my client Simba ntobwate Manson ntobwate omogaka Obure all of them are in Azimio. For us what we are looking at is the Azimio presidency. Ebi binde this is sibling abana abamo bakonya korwana. Bono it's unfortunate ng'a Governor Ongwae na Simba who are both in ODM bari gokora gasi amo. I think possibly I believe Governor Ongwae to some extent are miscalculated. Gose aroche ng'a Simba will be an entity tagocha gokora na Simba agacha ngoteba bare na obogunism korwa Nairobi agasweep kera egento. But for me, both of them are Azimio, they are fighting for Baba. For us, nonye ninche, my priority. The last time nagotebete ng'a natoba Azimio nkorigereria tore obosani, nkorigereria tore oboiri, nkorigereria tore ng'a orakore egasi so that into for me tingochaka goteba ng'a ng'omuya ng'omobe but it's so bad ng'a mbadi konyara gokora gasi abo. Ah, wakili, Eyio kine egento ekio. Wakili gokorera. And another thing, even though Mheshimiwa Janet Ong'era is in ODM, oroche ng'a mbari gotara amo na Mheshimiwa Simba, which is a bad, bad thing. Egento keria gechikomobera rahisi ere gochia kera last time nabwate backup yongeri na nongwae omong'ina na Janet Ong'era bono nechikomobera rahisi kero kende naende konyora chikura buna chiyanyoete last time. You know, kotwara chi agent, go coordinate those campaigns is a big, big problem, the whole county. Both kemobuko na logistics na abanto. Yes. Nge nkemokong'era ake. Eh bono Itakuwa nkekong'era itakuwa omong'ina ngumu. nkekong'era ng'ina banto ake. Asante sana wakili timaeti ng'a kero kende eh, obotuki mbore naende bwakoretwe na ekiombe kia Infotrak eh, batebire Raila agatang'aine by 42 eh, kobwatigwa na 38 yaye William Ruto. Na William Ruto otang'anire orogongo rwa Central ase Martha Karua akorwa. Nki ekworokia? Eh, Central you know has been for some reason yasupportiri William Ruto sana. It's not a surprise. Na intwe buna Azimio when we sit and look at it, eh, ntomanyete ng'a William Ruto is stronger. Orore buna Kiambu, abanto ba Kenya Kwanza, nabwate Kabogo, nabwate Moses Kuria, nabwate you know, abwate all the heavyweights. Yes. And that will show. Nkwaroche Waiguru, who was our person the whole time, Yes. and whose defection really shocked us. Agoteba ng'a tiga ng'ende Kenya Kwanza. Because eground ekiare komotebia ng'a, you know, UDA is the most popular party. Yes. But into, you know, we don't want ng'a tobwe in Central. If we get 30% in Central, Yes. chikura toirete You're done. maambi saa moja. Saa moja. Because Karua was just to help. Na Rigathi Gachagua, you know, can only campaign in Central. But I've seen wakili ekero mogoteba ng'a Raila Odinga gotwara running mate Musubati Martha Karua nabo kero kende kerachi kogera abasubati bake chikura ase obonge na komoakera ma gose goakera Azimio ase eng'encho ya Martha Karua. Lakini nindoche buna Professor George Wajackoyah nere nabwate running mate Musubati origereria omonto buna Gwahiga nere nabwate running mate Musubati. Does it mean ng'a barabwo abasubati bagotwara moguso bachie kobakera? Nombori erio nomaete ng'a abanto bare chikura echi mbabere boka. Oria onde atebete igoro ng'a snake farming, eh, legalize ganja, oria agocha gochiesa buna dida, okoigwa egetuo gete chikura ibere, ekende nil, ore bari mbaiyo. The two main candidates nabo babere. Yes. Eh, bono. So that our running mate is God, God sent. She is wonderful. Naende ntore sure ng'a by getting her, na Infotrak eywo ataba yachakire korokia. You know, for a long time. Naende ekemaene totebe, if Kalonzo are gocha koba running mate, Yes. Ruto, you know, is a polished politician. Yes. Akuomere iga. So Silvanus no mosani onengo matainde tintaiti ong'ira ase Ruto because Ruto may convince you. So that he's a good guy. Yes. And possibly in future, he has a great future in the Republic of Kenya. All right. But even then, this time, Oroche buna kere. Just in case. Baba na mama. Just in case. Azimio yabuirwe. Inwe buna abawakingi muri tayari gokora. Of course, Azimio nere bwata wakili baria batini Yes, kabisa mubwate Kenya. abakili abatini. Of Kimo- course, we look at the nature of the evidence. We hope ng'a IEBC did go to magosa ande, but be sure Yes. there will be a presidential petition. Azimio nebua, Yes. Kenya Kwanza nebua, there will be a presidential petition. Igo abawakili mbe bangete. Ah, come on. Umaete Kenya Kwanza tebwati bawakili. Of course, my friend Ombeta, Murkomen mbarororo, Yes. but ekero bigochi goika ebina ebi binde bagochi barigia orengo tienda omolo bagote ng'a kai bono ng'a kitogokora egasi eye. Anyway. Igo no tokare. Acha tusubiri tuone. Eh, bono. Wakili tiga tokorera agwo ase rituko ria rero. Eh, bono. Timaeti ng'a nki oratebie omotegereri, naende ndoche ng'a gora Azimio sana. Mbuya, So next maete, time- mbuya go take positions. Next time no I will make sure Yes. ekero ngocha gokorangeria iga iga nanyorire omonto Kenya Kwanza. Murete iga atotebi omokongo ng'i so that Kenya you Kwanza exchange. babwate. So that you don't dominate. Tiga atotebi ng'aki, Yes. running mate eri yabo. Ehe. Mbarengereti ng'a if anything happens to Ruto, is Kenya ready for Rigathi Gachagua president? Omonto oria akorora nonye nebo president, mate nonye ne esuti timati ase agochia opima. Inche emitumba yane tindi gwetogi, ngosoera ake. You know, even from, I'm not, I, we, you know, we are taught to respect our leaders. Yes. But then, you know, Rigathi is not presidential material. No rigereri, no kurigereri. Pale konte binkole. Igoro ntwarenge CJ, accident nerembe sana ya banaroko gani. Timati ose nkoiwa. Yes, yes, mwana wa Musubati na Musani na Linda Mora. Linda Mora. I was at CJ. Yes. We were doing candle lighting. Maminto Bwate and the 7 C's. Yes. Linda was a good, good person, a close friend of mine too. and so many other people Gusii yarerire. Inche what I'll say because actually we are mourning is poe pole familia yake na abasani baye including you now ogontebia ng'a nomosani oye nikwo niwaambie pole sana we'll be doing candle lighting mambia seven seas if you get time come over Yes. torore ng'aki tokomosenda Omanyete ngochangamka ase ebinto buna ebi sana. Eh, eh, you know. Togotaka gotigwa magega. Jana tulikuwa seven seas I thought I'll be Naende late nimanyete yani wakili sijai bado toraetera amang'ana digital. So No inche am digital, I'm online, I'm everywhere. Yes. Nabo okonyora mpaka totebie abanto baito ng'a Azimio la Umoja One Kenya Coalition Natebire ng'aki mbuya mono egochi sana ko- wakili ng'aki egochi ase eng'encho kobalidinga. y'ebiro biao. Eh, bana. Until next time naende ekero toranyore ribaga but I promise ng'a ngotemare sana korigia omonto o Kenya Kwanza Morete abo igaa. omowakili so that you meet here mototebi ng'a ibe Kenya Kwanza nki ebangete aa na ekero Azimio mogoteba ng'a ng'aki mwebangete igaa iga. Natebire mbuya mono sana wakili And I wish you all the best ekero okoirana gochia ase emeremo Mbuya mono. kowakilisha abananchi. Mbuya mono. Tiga Kenya kwanza barasome eyaito, bamanye koreta eyabo omanye komoreta. Asante sana. Because oramorete achake koingilia eyaito. Asante. Mwanche omotegereri twakire mbuya mono sana ase eng'encho yokoba amo naintwe. Twarenge nere omowakili Wilkins Ochoki Mogaka. Oyio ore konya gotokonya korigereria amang'ana 'amachiko ng'a nki kerache koba. Naye buna omwananchi, kabe maiso, siasa ngocha ere na kogenda, Kenya bado ntoyetagete neyemo ere, ase taiyo togochia, igo tiga toyerende, twerende intwe abanyene, erinde nario ebinto birabe buya. Nkomerana tore baadaye nyuma y'okonyora amang'ana amayia ase enchera y'ogoikeranu ye chinsa isato chia bono mambia, naomba kwamba usicheze mbali. Baito, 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 baito. Eyingisi FM 94.1 eredio y'omogusii. Inche mokandu tiga ntere. Eredio yaito Kisii FM. Inche mokandu tiga ntere. Eredio yaito Kisii FM. Batabaraya baitabaya. Bagokora egasi moigwe buya. Batabaraya baitabaya. Bagokora egasi moigwe buya. Oyo teregita temba. Imbuya se egasi yaye engiya. Oyo teregita tema. Imbuya se egasi yawe engiya. Totebereria abarai baito. Bakore egasi yabo nomokia. Totebereria abarai baito.